Wa ta loko ni bara kutani risimu leri ra ntata i nongo timinete ntsena ku bela awara ya 12 nhlekani miyingiselo Munghana Lonene FM na ku hlekanisa kwalomu nga yingisela xitichi xi ri kona nhlekani lowu mina ni khalanga Pat Mathebula n'wana ri smart wa Jim wa xitlhango wa xingiritano wa xicacana makunala wa ndandadzi hi ku tisela thwi nongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM hi ka ku haxela wona kusuka studio 1 eGiyani hi laha hi nga kona miyingiselo wa mehe na ku pfumela ku ri kwalaho nga kona we miyingiselo wa mehe u yime ku lunga ku lava ku ta twa ku hi ku khomeleni nhlekani lowu ka timhaka hi ku hambanahambana ka tona hi ndlela yeleyo. Kasi ke namuntlha timhaka hi le ka pfulela u tshika ku na timhaka to tala leti hi nga tsakela ku twa wehe u angula ha toho hi ku tirhisa yin'wana ya tindlela leti landzelaka. Ya ku sungula i Mathebula DP at SABC co za, ya vumbirhi i at Africa Munghana i X handle, kasi ya vunharhu u nga kandziyisa rito ka 065 744 3911. Hi ndlela leyo hi ta va hi kha hi kota ku lava ku ta twa ku timhaka i tingani leti u nga va ka u ri na tona hi ndlela yo yeleyo. Nongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lone FM wu humelerisiwa hi Ncindani Eric Mabasa, mina ni Kalanga Pat Mathebula. Kasi ke namuntlha muyingiseri wa mehe hi ta va hi kha hi bula na un'wana wa vatirhela mfumo lava nge le ku tirheni hi ku hiteka, va tirhaka hi matimba hi ku tinyikela ku vona leswaku ku lwisaniwa na ntungu lowu hi nga langutana na wona, ngopfungopfu loko hi langutana ka timhaka ta ntungu wa madzolonga ku ya hi rimbewu. Hi yo mhaka namuntlha hi ku swantswa hi ya rhurhela Sergeant Mathebula Dlenda kusuka eka Tzaneen Family Violence Child Protection and Sexual Offences Unit lava va nga kuma sagwadi. Se ta sungula hi twa sagwadi leri hi nga se ya ka vona hi vulavula na vona thwi va kota ku hi byela kahle kahle timhaka leti ta ntirho lowu wa vusejeni wa xiphorisa wu fike njhani eka vona hi ndlela yoleyo. Se tshama u ri ya ndleve u ta kota ku twa ku loko ku ri na swiphiqo ku ri mintlhontlho leyi fambelanaka na timhaka leti hi vulavulaka hi tona, ngopfungopfu ta ntirho lowu hi nga langutana na wona eka tiko ra hina tanihi siku Afrika-Dzonga. Mi ta tsundzuka namuntlha loko ri siku ri te tani, ha ha ri ka wona masiku ya lama ya 16 ya ku lwisana na madzolonga ya rimbewu kumbe madzolonga eka vana na va na vana eka vana na vamanana kumbe eka vamanana na vana hi ndlela yaleyo. Se hi ta va kha hi fambisa sweswo nhlekani lowu hi bula na vona hi kota ku twa ku timhaka ti famba ti ri tingani. Loko ni vona ni kha ni phokota na mavoko so hi leswiya swa ku xixima na ku hlonipha ku fundiwa hi n'wamavunda lava va nga kota ku fika halenu hi ndlela leyo. Sergeant Nhlekani, mi amukeleli ka Munghana Lonene FM. I Nhlekani muhaxi na ku xota vayingiseri. A hi sunguleni ni byela vayingiseri ku Sergeant Mathebula Dlenda lava va sukaka le ka xiphorisa xa le Tzaneen va huma kwihi? Sergeant Mathebula Dlenda i nhwana loyi a nga beburiwa etikweni ra le ka Nkura Asifasonke a Giyani. Hi ta vuya hi ta twa ku swi fike njhani kumbe maphorisa sagwadi leri ma ha ku ri kumaku a ri ra yini? A ku ri sagwadi ra best detective ka family violence unit. Va vula yini kwala loko va ku you're a best detective ka family violence unit? Ku ri ni tirhe kahle, tirhele ra mehe ri vi kahle, hi leri ri nga va ri nga endla ku ri va satisfied hi roho. Se ha ya mahlweni, loko va ku mi tirhe kahle hi loko ku endleke yini? Loko u karhi u tirha, loko va ku nyika ntirho, u endla ntirho wa wena hi ku hetiseka, u hetelela u producer ti-results. So ti-result leti va kota ku ti vona ku hayi loko detective leyi n'wi nyike ntirho wo karhi wa wu endla hi ku hetiseka, laha hi nga ta ya kuma ti-result, laha hi kumaka na community va hetelela va kuma ku pfuneka. Loko ni mi twisisa kahle, milandzu leyi hi vulavulaka yona hi yo ya leyi yi tala ku va yi ri milon'weni ya madzolonga ya le mindyangwini. I ntiyiso. Se loko n'wina va ku mi tirhe kahle ka milandzu yoleyo ya madzolonga ku ya ya le mindyangwini, kumbe ku ya hi rimbewu, kumbe ku xanisiwa ka vana, kumbe ku xanisiwa ka vamanana, kumbe ku pfinyiwa, loko va ku n'we mi tirhe kahle hi loko ku endleka yini? Loko ni receive case ni endla vulavisisi hi vuenti. Ni nga siyi nchumu, ni nga siyi na xiribyana lexitsongo. Ni olela hinkwaswo ku ya fikela ni ya khoma suspect, a ya court, ku fikela court yi ya n'wi vona nandzu, a gweviwa. Se i ncini xi endlaka ku mi nga siyi na ribye na rin'we? Ni lava u ta twa matitwelo ya n'we hi ngopfungopfu ka timhaka ta madzolonga ku ya hi rimbewu, madzolonga ya le mindyangwini, ku xanisiwa ka vana, ku pfinyiwa ka vamanana, hambiloko ku ri ku na vaxinuna va pfinyiwa. Ni tshemba ku tinhlayo teto a ti talangi, kambe matitwelo ya n'we ka milandzu ya muxaka lowu hi wihi, leswi endlaku mi nga siyi na ribye na rin'we loko mi kha mi endla vulavisisi? Swi vava ngopfu, Bootpet. Ni ta tirhisa ku ri swi vava ngopfu, Bootpet, as ni swi twa masiku loko mi karhi mi vulavula na na van'wani vanhu. Na van'wanyana. Ya, swi vava ngopfu, Bootpet, ku va u kuma ku ri n'wansati kumbe n'wana kumbe kokwani lonkulu wa ta a fika a ripota ku ri u pfinyiwile, u n'wi vona ku ri u vavisekile moyeni, u heta u tshama u khondla mavoko, u nga endli nchumu. Hi ku ni munhu na mina ni tibyela ku ri kokwani lavaya i mhana mehe, n'wana luya i n'wana mehe, sesi luya i ntsongwana ya mehe kumbe i sesi wa mehe. Ni make sure ku ri na va pfuna hi ku hetiseka ku fikela va ya va kuma justice. Swi ta va swi nga ri kahle loko u kuma ku ri va ta va ta pfula case, hi hetelela hi yi teka hi yi veka tlhelo, hi nga yi tirhi. Va va vavisekile amoyeni, and ku va va kuma ku hola, va fanele va kuma ku hola hikuva hi va pfuna hina, hi va tirhela tanihi maphorisa. Sweswiwani ku tshama kha ku vulavuriwa hi timhaka ta ku milandzu ya muxaka wolowo yi le ku tlakukeni Afrika-Dzonga. Vanhu va xisati ngopfungopfu na vana va le khombyeni, va le ku xanisiweni hi ndlela yaleyo. Mi vona ku ta fika la se hi nga humelelaku hi wina nyimpi leyiwani ya ku lwisana na swiendlo leswi? Eyi, swona i ntiyiso, ene swilo swi le ku tikeni. Loko swi nga hunguteka loko ko endliwa ti-campaign leti ti nga vi ti involve vavasati ntsena, a ku ve ti-campaign leti nga ta hlanganisa vavanuna na vavasati. Vavanuna va dyondzisiwa hi ku khoma n'wansati na ku hlayisa vana, vavasati na vona va dyondzisiwa hi ku hlayisa vavanuna, na ku va vavasati va dyondzisiwa ku ri va fanele va ti rhandza, ku ri loko va ti rhandza va ta swi tiva ku swilo leswi swi nga wrong va nge swi pfumeleri swi humelela eka vona. Mara loko swi nge za swi va tano, swo hota ya mahlweni swi karhi swi humelela. Mi vula yini loko mi ku vavasati va ti rhandza? Va ti rhandza swa ku va swi tiva ku ri mina xilo xa so a ni swi la swi humelelaka aka mina, lexi xi nga ri ku na vumunhu endzeni. Eh. Hi sweswo, miyingiseri Munghana Lona FM, leri lava ni nga na vona i Sergeant Glenda Mathebula kusuka a Tzaneen Family Violence, Child Protection and Sexual Offences Unit, lava hi nge le ku buleni na vona ndzhaku ka loko va kume sagwadi ra ku va mulavisisi. I mulavisisi ne detective, i mulavisisi? Eh, mulavisisi. Ni pfuneni ku twisisa ku loko mi ka mi lavisisa, ni tshemba mi hetelela mi fika mi kuma na leswi mi ku ya hi ntokoto wa n'wehe, ku na leswi swi mi pfunaka ku nandzu wa n'wehe wu olova, ku muehleketeleriwa kumbe munhu loyi a nga endla wona nandzu lowu a voniwa nandzu, na leswi swi hetelelaka swi endla ku loyi a nga endla nandzu a nga voniwi nandzu. Ni tsakisiwa ngopfu hi leyi ya ku case yi hetelela yi winiwa, ivi na n'wina mi tlhela mi hetelela mi kuma na sagwadi, ku fana na sweswi mi nga kuma sagwadi. Hi loko vanhu va endlise ku yini ku endlela ku mi pfuna ku ntirho wa n'wina wu mi olovela? Ku fana na loko munhu a fika a ripota case a ku ri ni pfinyiwile hi swimanimani, swi va swi olova hi ku u va u karhi u swi tiva ku ri munhu loyi a nga n'wi pfinya i mani. Lexi wena u xi endlaka i ku ya i ya n'wi khoma, u teka ti-samples, then loko ti-results ti vuya, ti ta va ti komba ku ri hi ye. And a swi vuli ku ri loko u nga endlanga ti-samples, u nga tekanga ti-samples, a nge sentensiwi munhu yaloyo, as long as we u collecta evidence hinkwayo, u fika u yi presenta mahlweni ka court ku ri leswi ni nga swi lavisisa hi leswi, then va kota ku n'wi sentence. Leti u kuma ku ri a ti olovi, leti u kuma ku ri munhu a nga tiveki, u fane u sungula hi laha se u fane u tirha hi mahika kwalano, u yima yima, u vona ku ri laha ni tiva kwini, ni tiva kwini, ni tiva kwini, ni nga endla yini ku ri laha ni kota ku humelela. Hi to ta ku fana na teleto. Kwala ka xiyenge xexi mi nga ka xona, mi fike njhani ka ku kumbexani ni lava ku ni sungula ni hundza hi le mavhengeleni, loko se ni vuya ni lava mi ta ni byela ku. I ncini xi nga endla ku mi ku mehe ni lava ku famba ka unit leyi, kumbe mi lo langheriwa, kumbe ku na swin'wana swi nga hetelela swi endla ku mi famba ka unit yo yeleyo ke? Mingisero me 0860002543 loko u lava ku vutisa swin'wana. Hi le ka 065 744 3911. Hi langutela na ku bula na vayingiseri hi ku angarhela hi timhaka to hambanahambana leti nga kona, kambe sweswiwani ni pfumeleni ni sungula ni hundza hi laha hi ta vuya yisa mahlweni ta ka leswi. Hi laha hi nga kona, mingiselo Munghana Lona FM, ku tisela nongonoko Afrika wa Vulavula ka Munghana Lona FM. A khensa swinene loko hi lombe ndleve. Va koho maphorisa lava nge le ku tirheni ku hiteka ku lava ku ta hi pfuna ku lwisana na hoyihoyi leyi hi nga langutana na yona etikweni ra hina, ngopfungopfu ka ku xanisiwa ka vana na vamanana na timhaka to pfinya. Leswi na sweswi masiku hinkwawo ni tshama ni kha ni tivutisa ku hi fika njhani kwalano, hi ku a ni swi tivi ku i ncini xi nga hetelelaka xi ku fikisaka ku i pfinya, kambe kumbexani no ka ni nga ri ka xiyimo xa kahle xo swi twisisa, kumbexani wun'wana a nga ni hlamusela ku xiyimo xa kona xi va xi endlise ku yini hi ndlela leyo. Ni bula na Sergeant Mathebula Dlenda kusuka eka xiphorisa xa le Mupani, eka Tzaneen Family Violence, Child Protection and Sexual Offences Unit, lava va langutanaka ngopfu na madzolonga ya le mindyangwini, ku hlayiseka ka vana, na timhaka ta milandzu leyi fambelanaka na swa masangu hi ndlela yoleyo. Hambi sweswi van'wani va hehla ku leswaku vo pfa va hemberiwa, va byeriwa ku va pfinyini, ku ve a va pfinyangi, a ku ri lo twananiwa, kambe yaleyo i ku tenga ka siku rin'wana. A na ku byela, a na ku ta ku sesidlenda, kambe yimani ku mani Mathebula, a hi languteni ka mhaka leyi ya ntirho, unit leyi mi nga ka yona. Mi lo yi langa kumbe unit yi lo mi langa? Ni lo yi langa. Ntirho loko ni karhi ni tirha ka uniform, a ni rhandza ku pfula ti-case ta ti-rape. Loko ti-victim ti karhi ti ni hlamusela ku ri ku humele yini, a swi fika laha u kuma ku ri swa ni disturb. Van'wanyana u kuma ku ri va vavisekile, so ni va na va ri yini? Ni lava ni va na ku na that eager ya ku lava ku tiva ku ri va helela kwini na ku va pfuneka na. Se ni hetela ni tibyela ku hayi, mo ni famba ni ya ka family violence unit ku ni ta kota ku ya ni ya pfuna vanhu lava, ni vona ku case ta voho ta humelela loko va ti report. Ene ku tsakela ka n'wina ku tikomba kha ku humelela ngopfu loko hi langutaka timhaka to tala, leswaku mi hetelela hi mpela ti-case loko ti pfuriwile mi ti fikerisa makumu. Hi yo mhaka mi kume na sagwadi leriwani. Kambe ku na minkama yin'wana mi kuma ku munhu ka mangariwa nandzu, va ku munhu loyi pfinyini, xikombiso, kambe a nga khomiwi, ivi vanhu va sungula ku hayi hayi, swi tikomba onge tinawu le ku kokeni milenge ya vona ku hasa ku khoma. Kahle kahle ku va ku ri yini swi hlwerisaka swiyimo swa muxaka lowu? Butpet, ka ku tala loko munhu a nga khomiwanga a karhi a tiveka, is either u balekile. Loko a nga balekanga, u kona, mara u kuma ku ri a nga linkeki ka case, mara a swi vuli ku ri hi n'wi tshikile. A hi n'wi tshikanga, hi va hi ri na yehe, hi karhi hi endla vulavisisi, mara hi nge endli vulavisisi a ri ndzeni ka tisele, hi mhaka ku ri u va a nga linkeki up until ya hi ya kuma vumbhoni bya mahetelelo ku ri munhu loyi hi ye ha n'wi khoma a ya tiseleni. Ene na voho lava balekaka, a swi vuli ku ri loko va baleka swi herile. Nandzu a wu boli. Loko mo va mi swi twile ka ndzhaku, ku ve na ti-case ta 2015 ta ha ku gweva sweswi. Komitani sweswi hi le ka 2023. Nandzu a wu boli, ku va akatiko va karhi va nga swi twisisi, mara loko va ti tshuneta ka hina, hi kota ku va hlamusela, va kota ku swi twisisa ku hawa, case ya n'wina yi koho. Yi nge pfuki yi nyamalarile, ni hi busy hi yona, hi le ku yi lavisiseni ku fikela hi fika makumu. Loko mi kha mi tirha ntirho wa n'wehe, a no tekela hansi vaxisati, kambe vaxisati va le khombyeni ka tiko leri hi hanyaka ka rona, swi mi olovela kumbe swi mi tikela ku fika kwihi ku tirha tanihi detective wa xisati? Swona hey, ni ta ku swa olova, swi tlhela swi tikanyana. Ya, hi ku ku va ni famba ni tirha swa ni olovela, mara loko se u kuma ku ri ni fanele ni ya khoma, ni nge yi ni ya khoma ni ri one, hi laha ni nga ta lava e backup ka colleague ta mina. So mara once se hi ri na voho le ndzeni le, hawa, swa olova. Va vulavuleka, a va na problem, ku va swi tiva ku ri va fanele va tirhisana na mina. Va hlamusela, va swi twisisa ku hawa, sweswi hi mina ni nga khoma case ya wehe, mina we hi fanele hi tirhisana. Handle ka sweswo swi ta ku tikela. So va hetelela va tirheka. Ni ta ya ka xiphemu lexiya xa ku vayingiseri hi va nyika nkarhi wa ku va kota ku mi tiva kantswa ku kahle kahle mhani Mathebula va nghene njhani la ka kumbexana swi nga hi pfuna na swo swoleswo ku vanhu va kota ku swi tiva ku loko munhu a nghena ka xiyimo xa muxaka lowu hi ku tsakela, swi hetelela swi hi fikisa kwihi. Kambe a hi tlheleleni ka ntungu wa lowu hi nga langutana na wona. Mi vulavula leswi swa kahle ngopfu loko mi kha mi sungula, swin'wana swa ku kombisa ku munhu u fanele a ti rhandza, ngopfungopfu loko a ri wa xisati, a tiva leswi sweswo swa ku tani. Xivutiso i ku, hi ku vona ka n'wina, mi vona onge ti tanihi tiko hi ta huma ka ntungu lowu? Eyi, swi difficult, but ku vula swoleswo swa ku hi ta huma. Ku va hi huma i ku va hina as a nation hi khomana, hi hundzuka vanhu. Vavanuna a va hloniphe vavasati, va nga tendli swiharhi. Na vatswari, especially ka generation leya sweswi, a va kurise vana va vona hi rirhandzu, va va komba rirhandzu, ku ri loko va kula na vana lavaya va ta kota ku ri va ya kota ku loko va teka nsati kumbe va tekiwa, va kota ku hlayisa n'wana wun'wanyana hi ndlela ya kahle. Mara loko n'wana u kula a kaya a karhi a hlukumeziwa, ti-result ti ta ku ri se munhu a hundzuka xiharhi. Van'wanyani phela va hetelela va zonda vavasati, mhaka ku ri a kaya a va nga kurisiwi kahle. Kuma ku mhani u zonde n'wana. Na ku hlawula vana, vana hi fanele hi va treat xikan'we, hi va treat ku fana, hi nga va hlawuli ku loyi u khomiwa special ku fika kwini, loyi Leda nhompfu leti. Ma swi twisisa? So a swi laveki, swi endla ku ri vana lava va kula va ri na anger, se va heta va byela ku va lava ku endla revenge ka vavasati, and se va ya va ya endla ka vana lava kumaka va kurisiwe kahle, vana lava nga tiveki nchumu. So a hi kuriseni vana va hina hi rirhandzu, va papa na vamhani, a hi kuriseni vana va hina hi rirhandzu. Vavanuna a hi hlayiseni vavasati va hina, vavasati na hina hi hlayisa vavanuna va hina. Loko hi dyohile, sorry a yi dlayi. Kombela ku rivaleriwa, swi hela. Mara loko se u ya kombela ku rivaleriwa, swi vona ku eyi, munhu loyi a hi yena wa ku nga kombeli ku rivaleriwa, heyi, swi lava munhu a ti basopa. Van'wani ve ri vusweti lebyi hi nga ka byona byi le ku hoxeni xandla ka madzolonga lama. Loko n'wina mi kha mi endla vulavisisi eka hi tirhisa ti-case leti mi nga tshama mi hlangana na tona, swa tikomba ku timhaka ta vusweti byi nga va swi hoxe xandla ka sweswi mi nga hetelela mi lavisisa mi ya kuma swona, kumbe swo va ku vulavula ntsena? Ya, swa hoxa xandla, Bootpet, swi koho. Ka ti-case tin'wani u kuma ku hi hlangana na tona, u kuma ku ri amutini n'wansati u hola mali ya ku tlula ya lowa n'wanuna, then lowa n'wanuna a hetelela a feel so small, leswi swi nga lavekeku. Kahle kahle ka mhaka leyi a ni ta ku ri ma-social worker na ti-psychologist a va fanele va nghenelela, ku ri va tshama hansi, ku endliwa ti-campaign ta vavanuna, va byeriwa ku ri ku va u ri na salary le hansi ka nsati wa wena kumbe u nga tirhi, nsati wa wena a tirha, a swi vuli ku ri a hi wena n'wanuna. Loko vo kota ku twisisa part yaleyo, a swi swilo a swi ta hunguteka swa madzolonga. So u kuma ku ri vavanuna va hetelela va kwata, va kuma ku va na anger, va tshama va karhi va endla swilo lexi kuma ku ri xi ta irritate lowa n'wansati, ku ri a ta kota ku ri loko pfula nomu se va kota ku n'wi Ivi loko se yena ya languta hi ku hayi, kahle kahle a nga hlamulangi kahle munhu luya, a nga na mavulavulelo. Kasi ye u borha yini ku ye a nge le ku tirheni, kumbe salary ya ye yi le hansi ka lowa n'wansati? Kasi salary, whether yi te na n'wanuna kumbe yi te na n'wansati mutini, a ku na problem. A ni loko mi hlangana hi tirha, ha rhandzana, hi la ku aka muti swin'we. Se a ni voni problem. Loko vo kota ku twisisa xiyenge xexiya, part yaliya ku ri hawa, salary ya nsati i ya kwala mutini, salary ya mina i ya kwala mutini, ku nga ri ku ri hawa, loyi u hola mali ya ku hundza ya mehe, loyi njhani, swilo swi nga tshamiseka. Leswi swi vulaka ku vusweti byi le ku hoxeni xandla ka xiyimo lexi nga byi le ku hoxeni. Loko mi kha mi languta, va koho va xinuna lava mi vonaka onge va pfuneka kumbe va lava ku pfuniwa, mi nga tshama mi hlangana na vona loko swi ta ka timhaka ta madzolonga ku ya hi swa timhaka ta rimbewu kumbe madzolonga ya le mindyangwini hi ndlela yaleyo? Va kona, Bootpet, mara a va talanga. Vo tala va chava ku humela handle. Ve ri mahleka loko va ta ku le ka uniform le, loko va kha va hi le ku kambe hi le ku charge office. A charge office. Ya, loko no fika ni ku phela mhana tlakweni bempama, mi tlhe mi ni hle. Swi wrong ngopfu, Bootpet, leswo. Loko va xinuna va ya police station, va ya ku ripoteni, va fika va hleka, a va teke vito ra munhu yaloye. Hina lavakulukumba va hina va teka vito rero va ri yisa ka munhu yaloye. Ene na le ka unit ya hina va amukelekile. Loko va twa nga ku ya charge office swi ta va vangela ku hlekiwa, ka ta ka unit ya hina hi ta va pfuna. Kahle kahle, Glenda Mabunda, ku nga Mani Mathebula, i munhu wa le kwihi? I nghene njhani xiphoriseni? Ni lava ku hi bula hi sweswo loko hi vuya ka nhlokomhaka ta mahungu ya awara yan'we kwala ka Munghana Lonene FM. Na we kumbexani, Ncindani, loko va ku ri na munhu loyi a nga na swivutiso leswi fambelanaka na timhaka leti ta madzolonga ya le mindyangwini, ku hlayiseka ka vana, milandzu ya timhaka ta swa masangu, sweswo swa ku taniya, loko ku ri na vanhu lava lavaka ku vutisa swo karhi, ku nga ri ku vutisa ku case ya mani mani mani, e-e, a hi vulisa heswo, lava nga lava ku tiva, mi nga hi bela riqingho ka 0860 002543, hi kota ku twa ku leswi vanhu va lavaka ku tiva swo la handle mina ni nga vutisangiku ku ta va ku ri swihi. Kambe sweswi ni pfumeleni ni sungula ni twa ku mahungu ya misava ya awara yan'we ya ta va ya yimisa kwihi. A hi amukeleni Mzamani Gideon a hi byela ku mahungu ya yime njhani. Hi sweswo, mingiselo Munghana Lona FM, nongonoko ya Afrika wa vulavula Khensile Mzamani Gideon, Rhulani Gideon Mzamani. Ya hi swona swi vekaka kahle. A nga ri rhandzi ngopfu ra Gideon, mani vhe ni ri tshika ni nga ya ri tirhisi Rhulani Mzamani. Hi ndlela yaleyo ni teri hi na Sergeant Mathebula Glenda kusuka ka Tzaneen Violence Child Protection and Sexual Offences Unit, lava nga kuma sagwadi ra ku va wun'wana wa valavisisi, hayi ku wun'wana, ra ku va mulavisisi loyi loko a lavisisa swilo swi humelela, swi hetelela swi fika makumu hi ndlela yeleyo. Se yi vo hi bulaka na vona ngopfungopfu loko ka hi languteka nkarhi lowu hi nga ka wona wa madzolonga ya le mindyangwini, nkarhi lowu hi nga ka wona wa ku va vana va xanisiwa, ku va nkarhi walowu hi nga ka wona wa ku va ku va na milandzu leyi fambelanaka na timhaka ta swa masangu hi ndlela yaleyo. Se ni rhamba na n'we muyingiseri ku hi kota ku bula na hina hi ndlela yaleyo. Kambe hi nga se tiva ku Sergeant Mathebula i munhu loyi i nghene njhani ka xiphorisa, a hi sunguleni hi twa n'we mi nga na swivutiso, n'wina mi lava ku vulavula leswi na leswi. Wo sungula hi loyi. Nhlekani. Nhlekani, but mpfukeni. Hi pfukeli, papa, minjhani? Hawa, hi vatsonga. Ni vutisa ka sejeni hi xihatlanyana, ku na ntungu lowu nga kona sweswinyana wa ku va ka mhani va weaponizer timhaka ta masangu aka vavanuna, ku va exploita mali, ku va chuhiseta hi ku ya aka rape. Va tirhisa va la ku tisa ku va loko va hlangana ti-case to fanisa na teto, va ti hlurisa ku yini ku ya mahlweni? Na ku kumbexani hi ti tivisa ku yini ku leyiwani a ko va mhaka yaleyo ya ku se a mu mi va twi ni va hayi no, ni khensile buti wa mina, ni khensile, hlayisekana ni. Hi swona, buti. A khensa. Ku na un'wana cindani 0860002543. Ya, ku na un'wana. Inhlekani. Aye, minjhani? Hi pfukile, minjhani buti wa mina? Hayi, pfukeni. Mina Musa Mathebula kusukela ka Gawula. Aye, khalanga. Ya, mina ni lava ku tiva mhaka ya protection order. Sometimes mi kuma ku ri okay, ku na n'wana i lobi, a ni tivi loko ve ni right, ni fanele ni focusa ngopfu ka mhaka ya abuse, mhaka ya masangu or family violence. No, na family violence hi yona. Okay, yeah, a ni lava ku tiva because sometimes mi kuma ku right, hi rhumela vanhu ku va ya a court ku endla protection order, mara mi kuma ku ri protection order leyo va hi nyika another date ku ri va ta kota ku applya ku ri the other party na yena a ta twa, a ta nyika version ya yena. U kuma ku ri munhu yaloye wa ha fanele a tlha a tlhelela kona kwala a biziwa kona. Se loko yi ri hi ndlela leyo, yi huma njhani? Okay, ni mi twile, papa. Thank you. Ni mi twile, papa, ni khensile swinene. Inkomo hi le ka 0860002543. Loko u teka swivutiso swinharhu ivi hi nyika Sergeant Mathebula nkarhi va hlamusela, ivi hi teka swin'wana swinharhu, se kusuka kwalano hi kota ku tiva ku swi va nghene njhani. Swi vula ku hi ta nyika vayingiseri va kolomu ya ka tsevu ku va va nghena va hoxa xandla ka nongonoko wa hina namuntlha hi ndlela yaleyo. 0860002543 kumbe u kandziyisa rito ka 065 744 3911. Hi ndlela yaleyo swi ta va swi kha swi endla leswaku hi kota ku va hi twa ku xiyimo xi njhani. A hi tekeni wa vunharhu, hi loyi. Nhleka. Mpfukeni, Botpet. E pfukile minjhani? E pfukile mani. One a la vutisa surgeon Mathebula kwalano. Ku ve le ku endleni ka yini ku ti-campaign ti kota ku tala lomu ka ti-rural areas, hi mhaka ku loko mo languta hina hi yo va na campaign yin'we hale ka mixo, yo va na campaign yin'we 3 months back, hi mhaka ya ku va na sweswa ti-gender based violence na ti-abuse. Se ti-campaign a ti le ku mobilize. Se ve le ku endleni ka yini ku ti-campaign ti mobilize ndhawu leyi hinkwayo ya la ka ya matikoxikaya, Botset? Ni mi tweli boto ve ni khensile swinene a ni ri inkomo e vulavula hi mapfhumba lawa kumbexana va nga va kuma kha ma endliwa hi ndlela yo yoleyo. Sweswo swivutiso leswi ni nga swi twa, mi nga tirhisa na lexa X ku hi kota ku twa ku lexa X xi ri yini ku ya hi swivutiso leswi mi nga va ku mi ri na swona. Hi ndlela leyi leswi ta hi pfuna ku hi kota ku tiva. Wa vona, loko i ri na vutivi swi endla leswaku na loko u landzelela kumbe u lunghisa xilo kumbe u lava ku vona ku swilo swa wena swi hetelela swi tshamiseka, hi kota ku swi tiva ku swi famba swi ya kwihi. Ku nga ri khale hi ta ya mavhengeleni, hi ya twa ku va khome yini. A ni ku luya wo hetisela se leswi a nga hetisela, yimani hi twa ku kumbexana ni nga kuma un'wana ka X la, hi nga se tlhelela ka Sergeant Mathebula, ku loko se hi suka ka Sergeant Mathebula hi ta ya emavhengeleni hi ndlela yoyeleyo. Butpet, ma kona maphorisa lava tirhaka eka tin'wana ti-police station, mara okay, loyiwani a hi le ka swiyimo xona lexi xa ya tsalaka swona loyiyani. Mani loyin'wana i rini? Thanks Butpet, loko ku tekela nhlokweni va xiphorisa, at least keep it up. Hi ndlela yo yoleyo i van'wana va ma-detective lava va nge ri ve le ku tirheni hi ku hiteka. A hi sunguleni hundza ya le mavhengeleni. Loko se hi vuya hi ta nyika Sergeant Mathebula nkarhi wa ku va va hlamula ka sweswo swivutiso swimbirhi swi nga swinharhu swi nga tisiwa hi vayingiseri. SABC Plus. Hi laha hi nga kona miyingisero Munghana Lona FM, nongonoko wa Afrika wa vulavula. Ku na ntirho lowu nge le ku yeni mahlweni kusuka ka Bungeni. Hi ta vuya hi ya koho ku nga ri khale, hi ta twa ku swi famba njhani kusuka le a ka Bungeni leyi, ngopfungopfu ka ntirho lowu nge le ku yeni mahlweni wa ku pfuriwa ribye ximfumo ra hosi Bungeni wo sungula hi ndlela yaleyo. Kambe ke, Sergeant Mathebula, swivutiso leswi swinharhu ni kombela mi ni hlamulela swo ni twa ku tinhlamulo ta n'wina ti ri yini. Okay, ni khensile Butpet. Xo sungula a ku ri xa extortion xa vavasati lava kuma ku ri va pfulela vavanuna ti-case ta ti-rape, ku vi hi ku ri vo lava mali. Hi na tona, ha ti lavisisa ku fikela hi kuma vuenti bya tona. Loko hi ya kuma ku ri vavasati lava va va karhi va hemba i timhaka ta mali, ku na ti-case leti hi va pfulelaka toho, ivi then va heta va khomiwa, chajiwa hi tona. Mara mi ti lavisisa, mina ni nga mangariwa ni ri kwihi, ni ri phakati? U nga va na nkateko u kuma ku hi ti lavisisa wa ha ri handle, u na nkateko u nga khomiwi, mara u kuma ku ri van'wanyani hi ti lavisisa va ri ndzeni, mara loko ya swi kuma then hi ku humesa. So a ni ku ri phela loko ku ri na case ya rape i marito ya wena against marito ya lowun'wanyana. Ene hina a hi teki sayiti, hi va hi ri neutral. Se hina hi endla vulavisisi ku fikela hi kuma ntiyiso wa mhaka. Loko ho kuma ku lowa sesi wa hemba i timhaka ta mali, then hi n'wi pfulela case. Na mina ni nga n'wi pfulela yin'wana case ya ku ni mangalela swin'wana, so kumbe ku ni hetela nkarhi ni ri khotsweni, ku ve a mina na yena hi lo ti tsakela. Ya defamation mi nga yi pfula, mara swi kahle kahle. No, a hi tshikeni ke, yanani ka leya vumbirhi. Mi tshunelanyana ka xexo vulavulela ku mi ta kota ku twala e. Ya vumbirhi i protection order. Ya, i ntiyiso, loko va ya a court va lava ku pfuniwa hi protection order, va va nyika date yin'wanyana, ene ka date liya loko hi mpelampela if va tlhelela kaya, va tlhelela ka muntu lowu kuma ku ri abuse yi humelela kwalaya, swi veka vutomi bya vona ka danger. Se va nga pfuneka hi ndlela ya ku va hina ti VEP, ku nga ti-victim empowerment center a ti-station. Loko va swi vona ku vutomi bya vona byi le ka danger, a va te le a VEP. Yi endleriwe voho vaakatiko. Kumbe loko ku ri na maxaka lama va swi tivaka ku va nga famba for nkarhinyana walowo until protection order yi hela, va nga famba va va tshama kona. Se swi vula ku protection order ni nga swi kota ku ya tshama na yona kwele ni hluphekisiwa ko, ni tlhela ni tshama kahle, ni tlela rixa ni tle oh! Phela vuphete mi fanele mi swi tiva ku protection order ko va maphepha, ene van'wanyana va tlhela va yi violate, ma swi twisisa? So yoho vhele i ya ku ri loko munhu luya u violate protection order liya, u ta khomiwa. Oh. Se swi vula ku ni nga tshama na nghamu, hi tshama muti wun'we, ku ri na protection order, protection order yi kha yi ku a hi tshunelelani, a hi langutani, a hi tshami kahle swin'we. Kahle, mi Se nga ku tshama se as long ku as mi nga ku hanyisiwa ku yini kwalano? N'wana na n'wana u ta hanyela swa yena, as long as mi nga halwi, mi nga tovatovani, mi swi tiva ku ri ti-boundaries ta n'wehe ti helela la, na ye a swi tiva ku laha a ni fiki. Okay, leya vunharhu? Ya vunharhu, ya ti-campaign. A ni sure ngopfu hi haleni Giyani, mara leyi ni ta yi hundzisela station commander xa voho xa la Giyani, mhaka ku ri i policing area ya Giyani lava rilaka hi kona. Mara hala Zanini a karhi ha endla ti-campaign, na kwala Giyani a swi twa nkarhi wun'wana kha va endla ti-campaign. So a ni nge yi koti ku yi hlamula, mhaka ku a ni swi tivi ku i ntiyiso kumbe a yi ntiyiso, ku a va tikumi kumbe njhani na. Kambe loko n'wina mi va mi kha mi endla ti-campaign, va mi kha mi endla ti-campaign ta ku yini, ta ku lemukisa hi yini? Hi lemukisa vana va xikolo hi timhaka ta masangu, ku ri loko munhu o tshuka a ku khomakhoma mavele, swisuti, kumbe a tikuma a karhi a ku pfinya, u fane u ripota, a wu tshami na swona. Ko tala vana va chuhiseti, va byela ku ri hi ta dlaya, hi ta ku dlaya, hi dlaya na family ya ka n'wina. Ha va tiyisisa ku ri hawa, o mi chuhiseta munhu yaloye, mi fanele mi ripota immediately loko swa ku humelela. Tsutsuma u ya byela thicara wa wena, kumbe u va byela kaya, u vula ku ri mani mani u ni endle mhaka ya so. Na ku ri na vaakatiko ku ri loko va hlangana na case ya rape, a va report, ene a ku hlambiwi, mhaka ku ri loko va hlamba va susa vumbhoni. Va susa vumbhoni. Oh. Na ku a va vulavuli, va nga tshami na swilo swi va tlimba, especially na hala ka ti gender based violence. Ku va u huma ka gender based violence, u fanele u vulavula. Loko u tshama na swona, a hi nge swi tivi hina, hi mhaka ku ri a ni ma swi tiva ku ri a hi tshami na vona makaya. Ene a hi nge swi koti ku ya hi ya veka phorisa enyangweni wa kamara yin'wana na yin'wana ku ri va yingisela ku ri la swi famba kahle kumbe a swi fambi kahle na. Se voho i ntirho wa voho ku va hi byela ku ri ni endliwa timhaka ta so, then hina hi ta nghenelela. Mi faya muti? A hi fayi muti, ho va pfuna, hi vulavula na a ni ma swi twa na unit va ri Family Violence, Child Protection and Sexual Offences Unit. Ni lava ku tsutsumela ka Bungeni. Ni tshemba ku ha ta tlhela mi lava siku rin'wana, hi ta dyondzisana hi milandzu leyi na mamangalelo ya kona ku ya mahlweni. Namuntlha a hi lo mi rhambela ngopfungopfu ku la ta mi khensisa ka xidlodlo kumbe sagwadi leri mi nga ri kuma, hambi ri famba na mali muni, kambe hi nga yi kwalaho. Mina no tsakisa hi ku ka van'wani va lava hi tirhaka na vona, un'wani ni teri loko i vona Mhani Mathebula, i nga hleketelela ku va tirha yini? A ku ha, mina ni vona nga ri i modeler. Mi nghene njhani la xiphoriseni? A ku ri ku tsakela loko ku ndleke yini? Heyi, ni ta ri siku rin'wanyana ni tshamile, vo mhana mi va ni fowunela, va ku sesi va ri va thola hala xiphoriseni. Se va ri u yisa ti qualifications ta wele a parliament. Ni lo oho. After va ma 3 days va tlhela va fowuna, u yisile? Ni ku hawa, a ni se yisa, ni ta yisa after 2 days. Kambe va fowuna, se ni ku e mhani lava serious, mo ni yisa. Ivi ni teka ni yisa, then va ni vitana xiphoriseni ku va ni famba ti-procedure hinkwato until ni ya tikuma ni ri college. Se mara a mi dyondzela ku phorisa musi, loko mi pasa matric mi yima ya dyondza yini? Ni endle HR, ni tlhela ni endla national diploma ya safety management, ni tlhela ni va na BTech ya safety management, ni va na postgraduate ya risk management. Oh, okay. Hi swo swi nge le ku mi pfuneni ku va mi crack ti-case leti? Ni ta ku tano. Kambe mi te ri hi nga ri moyeni, mi ku mi zame ku dyondza yini, mi tshika swi nga ndli? Internal audit. Oh, yeah. A ni nga ri good hala ka ti-comments. Yeah, se mi hoxa thawula? Ni hoxa thawula. Ivi swin'wana mi nga hoxa thawula yi? Labor relations. A ku tsandza yini ka labor relations? Ah, a ku nga ri vun'wana. Ivi na sweswo mi hoxa thawula? Eh. Ah, no, I Se mara ka leti ta yi 3 a ni hoxanga. Se sweswi ni le ku endleni ka law, ni endla second year ya yona. Okay. Mani Mativula, ha khensa swinene loko mi ti nyike nkarhi wa ku va mi ta bula na hina nhlekani lowu. Xikwembu xi mi endle tintswalo mi ya mi pfuna vanhu lava nge le ku xanisiweni hi madzolonga ya ku hambanahambana ka wona. Ha khensa swinene. Ku khensa mina, Butpet, na ku va namuntlha ni hlangane na Butpet nyama no twa ku a swi vava swi vava ngopfu, Butpet. Khensile sesani. Inkomu. Inkomo. Thank A hi yeneni mavhengeleni, kusuka kona hi tsutsumela le aka bungeni hi ya twa ku swi famba njhani. Mina na wena loko se hi vuya hi ta va kha hi vuya hi languta ku mati lama mi nge le ku ya nweni a mupani ya base ku fika kwihi ka mandzhaku ka mahungu ya misava ya awara ya 1. Handle ka sweswo a hi tweni ka bungeni swi famba njhani endzhaku ka leswi. Mixer wa Munghana Lonene FM, makomba ndlela jara Mhlengo Mafosi, try by force, kusuka la emugangeni wa ka Bungeni, laha a ku pfuriwa ximfumo ribye ra xitsundzuxo ra mani loko nga ri Hosi the Great Bungeni, leri a ri pfuriwa eka siku ra namuntlha, laha ku na vaendzi va ku hambanahambana kusuka eka mfumo, lava katsaka mani na vanhu va ku fana na tatana Eric Baloyi, kusuka lavawani i ward councillor kusuka eMakhado municipality. Kasi van'wanyana lava ni ri na vona lava a va ri kona laha eka ntirho lowu wa ku saseka swonghasi i mali ku nga ri manana Frida Nkondo, lavona i district mayor wa le Vhembe district. Nakambe van'wanyana lava a va xixime ntirho lowuwani wa ku saseka swonghasi i mali ku nga ri deputy minister, vona i Noncawe Mafu. Kambe sweswi ni tshame na mani loko nga ri manana Frida Nkondo, ku va hi burisana na vona hi mayelana na ntirho lowu ku saseka lowu ri kona eka nhlekano wa siku ra namuntlha. Manana Frida, hi amukeleka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Inkomu muhaxi na vayingiseri va Munghana Lonene FM. Mativa loko ni mi langutisa, mativa mi mbale kahle, mi mbale xibelani xa ku mi fanela, mi tlhe mi ku duku ra n'wina ra muxaka wa rona ri ri roxe. Ni kombela ku mi hi hlamuseta ku kahle kahle eka siku ra namuntlha a ku humelela yini, hikwalaho ka yini mi ri la namuntlha? Loko ni mbarise leswi i ku i siku rikulukumba muhaxi, laha hina hi nga tsaka ha ha ri va district ya Vhembe na masipala wa Makhado na masipala wa Collins Chavani, hikuva deputy minister va mitlangu, vutshila na ndhavuko va hetisise leswi va nga tshama va tshembisa haleni tikweni. Loko va tile hi lembe ra 2022, va fika va tshembisa va xikolo xa Masungu ku hi ta mi akela shelter, hi ku a ku hisa siku ra kona, va swi vona ku vanhu va tshwa. Se namuntlha hi vonile va hetisisile, va ake shelter leyi yi tlhelaka yi hundzuka holo. Vaakatiko va swi kota, va ta swi kota ku tirhisa ndhawu liya ku va va khomela tihlengeletano na swin'wana na swin'wana. Tlhandla kambirhi, va kote ku loko lembe ri sungula va donata tiphere ta tintangu to ringana 450 muhaxi. A hi swona ntsena, va humesa na 9000 wa ti-sanitary towels ku pfuna vana va xikolo lava va rimbewu ra xisati. Nakambe namuntlha kwala a hi ri a ku pfuleni ka ribye, a ri antswisiwa ribye ra Hosi Bungeni, kokwana Bungeni, a ro antswisisiwa leswaku ndhawu liya yi hundzuka heritage site. Ene loko yi hundzuka heritage site swi vula ku swi ta endla ku ikhonomi ya kwala Vhembe na mimasipala ya hina lemimbirhi yi kula, hi ku ku ta va tourism, va vapfhumba va ta hundza hi kona va vona ndhawu ya hina. Hina va Vhembe district municipality hi lava ku tirhisana na vona lava va ndzawulo ya mitlangu, vutshila na ndhavuko leswaku ndhawu liya hi antswisa, hi tlhela hi biyelela yi vonaka leswaku it's a heritage site. Sweswo swa ha ta mahlweni, leswi vulaka ku deputy minister va tiyimiserile ku tlhela va vuya ku ta hetisisa hinkwaswo leswi va nga tshembisa swona. Swi tele ngopfu muhaxi, a va vulavula na hi timhaka ta ti-sporting facilities, leswi vulaka ku ndhawu leyi ka Bungeni yi ta hluvuka. A ku hluvuki Bungeni ntsena, na Vhembe yi. ta hluvuka hi initiative leyi na Limpopo. Sweswi kona mingiseri wa Munghana Lonene FM, makomandlela lava hi burisanaka na vona i mani loko nga ri manana Tsakani Frida Nkondo, lavona i district mayor wa Vhembe district, ka ntirho wa ku saseka lowu nga laha eka Bungeni. Leswi swi ni vulavulaka le exitejini swi le ku endlekeni, swilo ku na wa nhwana a nga ku endleni ka xiphato, swa hi tsakisa swinene. Se ni byeleni lawani, hi yini yin'wanyana migingiriko leyi mi langutelaka leswaku deputy minister va nga yi endla, ngopfungopfu eka xikolo lexiya xa Masungi Primary lexi va nga xi adopta tanihi xikolo xa vona? Migingiriko a va hlamuselangi, va byele va xikolo ku n'wina va xikolo vulani leswi mi navelaka ku hi mi endlela swona. Loko mi nga vuli nchumu, hina hi nga swi koti ku mi endla nchumu. Se ni na ku tshemba ku lava va xikolo xa Masungi na school governing board va ta tshama hansi, muhaxi na vayingiseri, va xaxameta swilaveko hinkwaswo leswi va swi lavaka. Mara swa swipotso swona, hayi, va le henhla ka swona, hi ku i ndzawulo ya vona. Sweswi kwala mingiseri 4 wa timinetse ku langutana na awara ya 1. Tsundzuka loko awara ya 1 henhla ka nhloko hi ta va ka hi langutisa timhaka ta mahungu. Wa ku ya mina nkarhi wu komba leswaku timinetse ti ri tinharhu, a ni tivi ku nkarhi wa a tinharhu timinetse mo handle ka ku heta nkarhi. Okay, marito ya n'wina ya ku hetelela ka vayingiseri mi nga ku yini nga swi tsutsumela ka muendzi wa hina lowun'wana? Vayingiseri, mina lexi ni lavaka ku mi tsundzuxa xona i ku sweswi hi ya ka minkarhi ya makhisimusi, mi ti langutisela loko mi ri mapatwini, mi vona leswaku mi ma xiyaxiya. Arrive alive. N'wina va mhani wa hina mi tlangaka xitokofela, i ku navela ka hina ku mi tsundzuxa ku vukhamba byi le henhla. Mali nghenisani eka tiakhawunti ta timembara hinkwato lava va nga hlengeleta mali leswaku mi hlayiseka. Ha mi rhandza swinene, hi ri karhi hi tsundzuka ku sweswi ha ri ka 16 days of activism against domestic violence. A hi seketelaneni hi ndlela yaleyo. Mi ze mi nga swi xiya ku lava va switokofela va tlharihe njhani. Loko va fanele va khomisa munhu mali, va khomisa munhu loyi va swi tivaka ku ha loyi na loko o dya i ta yi kota ku hi riha. Kezi swinene moya xikan'wekan'we hi timinetse timbirhi leti nga sala hi tsutsumela eka tatana Eric Baloyi, vona i ward councillor kusuka le aMakhado Municipality. I nhlekani na ku va hi mi amukela eka Munghana Lonene FM, makombandlela. Nhlikani muhaxi, nhlikani na le ka vayingiseri. Okay, ni la ta tiva eka n'wina, swi vula yini eka n'wina loko ku ri na ntirho wa ku saseka so, ngopfungopfu lowu nga seketeriwa hi swirho kusuka eka mfumo? Leswiwani i ku tinyungubyisa muhaxi, i ku tinyungubyisa na ku hlayisa mfuwo na ndzhavuko. Kuva loko mi langutisile, xikongomelo xa ntirho lowu a ku ri ku pfula ribye ra hosi nkulu, hosi Bungeni wo sungula. Se hi le ku tsaleni matimu ya hina laha hi nga ta ma tiva hi masiku hinkwawo ku ya mahlweni. Mi nga vula yini eka vaakatiko hi ku komisa, ngopfungopfu loko hi langutise n'hweti leyi hi nga ka yona, matikhomelo ya vona na hinkwaswo ku ya fika kwale ka lembe lerintshwa ra 2024? N'hweti leyiwani i n'hweti ya mikitsikitsi muhaxi. I n'hweti leyi vanhu van'wani va telaka hi ku, mi nge ni ta tirhisa rito ku nyanyuka, mara a hi tikhomeni kahle hi ri vaakatiko, hi twisisa leswaku hina hi tshamaka lomuya tindhawini to karhi ta vuwiselo, hi wisa, hi nwa swo nwa, hi nwa, hi tshama hansi, hi nga ngheni eswitimovheni hi chayela. Khensa swinene va lava hi burisana na vona mara ku nga ri tatana Eric Baloyi, lavona i ward councillor kusuka eMakhado Municipality. Sweswi hi tsutsumela le eka mahungu ya awara ya 1. Endzhaku ka sweswo nongonoko Afrika wa vulavula wa landzela. Loko mina ni ri mina Jara Mhlanga Mafosi, Tribe Force, ni gemetisa sweswo kusuka laha aka Bungeni, ni nge gime. Loko swi ta eka vuhaxi, la hi le vugimamusi. Rhumela nkandziso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram. Eka 065 744 3911 sweswi. Leswi madzolonga ya le mindyangwini khalanga swi vangiwa ngopfungopfu hi vugangugangu ka masayiti hinkwavo. Nuna na nsati masiku lama a ka ha tshembaniwi, ku tele ngopfu vugangugangu lebyi endliwaka erivaleni. Botpet swa mali na swi vona, hambiloko n'wansati o va karhi a hola ku tlula mina, loko o va a karhi a ni hlonipha a ku nge vi na problem. A hi swona swa ku n'wanuna i kwatela timhakeni ta ku ri no, nsati wa mina i hola mali yo tala ngopfu. I vugangugangu mhaka yikulukumba khalanga, na swilo swa muholo swa nghenelela etimhakeni ta ku loko vo ze va hola ku tlula wena va ha ku hloniphi. Inkomu. Mi Botpet na muhumelerisi. Ya ku hlukumeziwa ka vavasati na vana a swi nge heli, Botpet, swi nge heli. Mhaka yini? Munhu u ri u pfinyini, a tlhadlaya, a khomiwa hi Tuesday, tolo u humini, a ku zangi ku endliwa ti-DNA test. Va n'wi humesini, va ku a nga na nandzu. Ku a nga na nandzu, ku ri ku na evidence leyi n'wi kombetelaka ku hi yena mudlayi, hi a nga pfinya. Se a ni swi tivi ku tiko leri ra hina leriwani hi ya kwihi. A ni swi tivi, Botpet, swa vava, swa vava. Nhlikani maswi eka n'hweti ya leyi hi nga ka ku lemukisana hi timhaka ta madzolonga mayelana na rimbewu. Mhaka leyi yi nge vanhu hi nga yi tekela enhlokweni ngopfu, kumbe a hi ta yimanyana vudlayi. Heyi, hi swi tiva ku xin'wana na xin'wana swi vekeriwe nkarhi wa swona. Loko nkarhi wu fikini wo karhi, a hi swi amukeleni, a hi tsakeni ku dlaya. Loko nsati wa mina a ndzi tshika, a ndzi dlayi, hi ta pfuxelana loko a karhi a hanya. Loko n'wana wa mina a ndzi tshika, a ndzi dlayi, hi ta pfuxelana loko hi karhi hi hanya. So a hi tekeleni mhaka leyi, a yo vekiwa ntsena, yi vekeriwile leswaku yi ta tirha eka hina vanhu lava hi hanyaka. A hi veni na vumunhu, hi tlhela hi twisisa ku xin'wana na xin'wana xi na nkarhi wa xona. Va ka hina i Silver Maleke la Brese. Meyara wa masipala wa Makhado, Khansela Mahandana Dorcas Boy, u rhamba vaakatiko va Makhado eka ntirho wa imbizo lowu nga ta khomiwa eRamabulana Sports Ground eWard 37 hi Ravutlhanu ra ti-8 December 2023. Ntirho wu ta sungula hi awara ya 10 na mixo. Tindzawulo hinkwato ta mfumo ti ta va ti ri kona ku pfuna vaakatiko. Vuxokoxoko hi xitalo mi nga hlanganisa na Peter Mutambi kumbe Rosemary Paweni eka 015 519 3002. Palamende ya Rixaka. Botpet ya huma asiphayiphanyini. Mati lamawani i khale, Botpet, a hi sweswiwani, i malembe. Mati ya mfumo yo hlengela nkarhi wun'wanyana i a hi yona. Kutani loko ANC yi luza laha masipala, ku nghena DA, mati ya sungula ku nuha, ya huma na thyaka. Va complaineni, va complaina, swi tsandza. Na nyamutlha na sweswiwani swa ha ri tano. Loko mo vona leswi swi humelaka laha masipala, Botpete, swa chuhisa. Hi ni nga na vanhu hi nga aka laha masipala, ya chuha. Hinkwaswo swi vulavuriwa kwala. Ene yin'wana ya ti-village leti ti nga kwalaha Maskrani ne, ku na ndhawu yin'wana va yi vitana Stinkwater. Stinkwater swi vula macakunun'wa. They know for many years ku ndhawu leyi na macakunun'wa. Va swi tiva, va endle nchumu. Ku na vo Surumani, ku na vo Skampaneng, ku na vo Majaneng, i tindhawu leti nga laha Maskrani. Afrika wa vulavula eka Munghana Lonene FM. Hi sweswo, muyingiseri wa Munghana Lonene FM, makomba ndlela i xiphemu xa vumbirhi xa nongonoko Afrika wa Vulavula, hi kha ku tisela wona thwi kusuka haleni wa Studio 1 a Giyani, hi laha hi nga kona Masingita Mall, hi ku haxela nongonoko Afrika wa Vulavula Musumbunuku na hi Ravuntlhanu hi ri kwala. A ni swi tivi ku xa hi ku endleke yini, se yi ndla leswiya. A ni swi tivi ku i mani a nga fika ya pressa yini kwahalaya, kambe ke va ta va kha va ni lunghisela swona. Tatana xa hi kota ku yisa mahlweni. Mi swi twile swiviko leswi a swi kha swi tisiwa hi Try by Force, i Mafosi ne, kusuka le ka Bungeni le. Tsundzukani leswaku i xiviko lexi xi tisiwa hi ku seketeriwa hi swa timali. A ku lova Munghana Lonene FM yi teka gondzo ra ku yi ya ku seketela ntirho luwa, e-e, wu lo fika wu xaviwa nkarhi luwa va ku hi lava Munghana Lonene FM yi va yi ri koho la. Se hi ka vula na n'wina, loko mi ri na mintirho ya muxaka luwa, hlanganise na Easy, ivi mi kota ku vona ku mi ta vona kumbe mi ta seketela ntirho hi ndlela yihi. Hi ndlela leyi mi hlanganisa na Easy ya nga ta yi teka kusuka kwalano, a mi byela ku swi endlisa ku yini, hi swihi leswi mi faneleke swi endla ku va mi ta kota ku va mi tikuma na n'we mi kha mi vona leswaku ntirho wa n'we wa tiyisisiwa kumbe wa va kona va ka Munghana Lonene ku vona leswaku va wu haxela rixaka. Ku hume xiviko eka vhiki leri, xi humesiwa hi holobye wa timhaka ta mati na nkululo, Holobye Senzo Mchunu, lava va kha va vulavula hi timhaka ta va blue, green na no drop reports. Ku va na swiviko swo ka swi nga tsakisi swinene swa leswaku mati yo tala lawa hi ya nwaka a ya vi ya tenge ku ya hi laha hi hleketaka ku va ya tenge ha kona. Se xivutiso i ku lava va phakelaka mati ka tindhawu teti hi nga ka tona, vona ke ve le ku hi nyikeni mati ya njhani? Xiviko lexi xi vula yini eka vona? Va kume yini? Ku endlela leswaku hi kota ku vona ku himpela mati lama hi nga le ku ya kumeni ya ringanerile ku va ya nwiwa hi vaaki ke. Xin'wana lexi nga vuriwa i timhaka ta leswaku mati lawa hi ya nwaku ha pfumeleriwa ku ya hi ya vutisa kumbe ku ya lava ku tiva ku mati ya hina ya kamberiwa ku fika kwihi. A ni swi tivi ku tanihi vaaki ha swi endla swilo swa muxaka wolowo ke. Kambe lava va masipala wa Mopani hi lava va korhokelaka hi tlhelo ra timhaka ta mati. Hi lava ku twa ku voho va ri yini hi timhaka ta xiviko lexi. A hi amukeleni Tatana Orders Ngoveni tanihi mbulavuleri kusuka ka masipala, hi twa ku voho va ri yini loko xiyimo xi tatana. Mlambya, enhlekani. Enhlekani Khalanga, na le ka vayingiseri va Afrika wa Vulavula. A khensa swinene Mlambya mani loko mi tinyike nkarhi wa ku bula na hina. Ku ve na swivutiso swo tala leswi nga ta suka ka vayingiseri, kambe swimbirhi leswi ni kombelaka ku hi nga fambi hi nga swi hlamulangi i timhaka ta mati lama va ma kumaku na timhaka ta mati ya kusuka na ndoni. Va nge ri van'wani ve ri va vona mugerho a wu na mati, kambe kahle kahle mati ma fikile kumbe a ma fikangi ke. Kambe a hi sunguleni hi xiviko lexiya xa holobye, xi khumba njhani Mopani? Xiviko hi xi kumile Khalanga. I xiviko lexi hi nga vulaka ku ri a xo vheta xi hi tsakisa tanihi masipala wa xifundzatsongo, mara ku na swikoweto swa ku hi le ku antswiseni swinene. Loko hi karhi hi languta laha hi humaka kona, masipala wa xifundzatsongo xa Mopani wu le ka number 4 aka ti-Water Service Authority ta yi 10 in the province, laha provinsini kumbe a xifundzhenikulu. Leswi swi va swi karhi swi vula yini? Loko mi languta xifundzatsongo lexi nga le mahlweni i xa Vhembe, hi na Vilavila i Water Service Authority, hina na Polokwane hi kume 56 hi ku ya hi xikoro. Leswi swi kaleke swi nga hi tsakiseki ngopfu, of course, because requirement ku hi fanekele hi va hi tikuma hi fikisa 95 ku va hi va vula ku ri mati ya lama hi va ku hi karhi hi phakela vaakatiko ya va ya karhi ka ya quality ya kahle. Of course, 56 yo vula ku a hi le ku tirheni badly, hi le ka average. Loko hi ri laha ka 56, leswi swi va swi karhi swi vula yini? Swi vula ku hina tanihi masipala hi fanekele ku na swo karhi leswi hi fanekela ku hi va hi karhi hi swi antswisa ku ya emahlweni. Of course, hi na mintlhontlho leyi hi va ku na yoho, leyi ni nga ta vulavulanyana hi yoho endzhaku ka nkarhinyana Khalanga. Mara mo ni kombisa ku on an average, loko masipala wa Mopani wu karhi wu ri ka 56, ku na ti-water treatment works kumbe laha hi basisaka mati koho, laha hi nge le ku improveni, because mi ta va mi karhi mi tsundzuka ku the last report yi ve hi 2014, sweswi 2023. Hi na water treatment works leyi ku nga yikulu ngopfu a xifundzhenitsongo xa Mopani, water treatment works ya Giyani, hi yoho leyikulu ku tlula ti-water treatment works leti hi nga na toho laha xifundzhenitsongo. Hi 2014 a hi ri ka 32 .51%. Sweswi hi le ka 54. Leswi swi kombisaka ku ri no hi le ku antswiseni swinene, hi le ka average like tanihiloko ni karhi ni kombisini. Na le ka ti-water treatment works letin'wani hi le ku improveni. There is only one area leyi hi nge le ku hi nge ka leki hi nga khomekeki kahle, ene a hi water treatment works leyi nge le ka hansi ka vulawuri bya hina, va ri Drankesek, yi le Hoedspruit, hi yoho yi nga kuma 23%. In fact, the reason why hi tikuma hi ri na average ya 56 i mhaka ku 23% liya na yoho yi hi kokele nyana endzhaku. Water treatment works liya yi operate hi Department of Public Works. Ku ve na mintlhontlho kusuka ndzhaku loko ti-water treatment works ti karhi ti transferiwa ku ya ka ti-Water Service Authority, ku nga timasipala, liya yi transferiwangi. Executive mayor va le ku ringeteni hi matimba swinene ku vona ku water treatment works liya na yo ya vuya yi va yi ri emavokweni ya hina tanihi masipala, hi ku vutihlamuleri bya mphakelo wa mati hi lebyi byi nga rhwexiwa hina tanihi masipala wa xifundzatsongo. But generally, loko mi languta, even if you were to say ku rin'we loko mi ri Polokwane Khalanga, because hi swi twa nkarhi wa ku tala vanhu va ku tala va ku hawa mati le Giyani ya thyakini, mara Khalanga loko va ri Polokwane va nwa ya le ya Polokwane, laha loko va fika laha va ra va nwa ya thyakini. Mara xiviko xi kombisa ku ri hina na Polokwane, mati ya Giyani ya Polokwane ya fana. Generally, ku na. Loko mi nghena eka xiviko lexiya xa kombisa ku va commenda kumbe ku kwini va ba mavoko kumbe va ndhundhuzela. Va ndhundhuzela ya rito ra right ku ndhundhuzela. Migingiriko leyi mupani yi nge le ku yi endleni ngopfungopfu hi langute Giyani, hi langute Mapuve, hi langute va Nkambako, va Thavina, hi ku hi 2014 a ti ri hansi, mara swilo leswi ti le ku tlakukeni swinene. Se 56 yi vula yini? Yi vula mati, quality ya mati, kumbe yi vula matirhelo? Yi va ku na ti-key performance areas leti va va karhi va ti langutile, to hambanahambana. 56 ku va ku ri average. Oh, okay. Ya ku loko va endla assessment yaleyo va fikeleleka ku ri no, hi ku ya hi xikoro xa water treatment works yaleyo va xi nyika yini. Okay. Se loko mo fanele mi hlamusela mati lama ma nwiwaka Giyani, mi nga ma hlamusela, kumbe ka masipala tete ta Mopani, mi nga ma hlamusela ma ri mati ya njhani? I mati lama xiviko xi kombisaka ku ri mati ya ku va ya ri kahle hi ku ya hi xiviko lexi. That is why ni kombisa ku ka ti-area ta ku tala hi le ku improveni swinene. Ku fikelela ra ku I don't think hi ta tlhelela ndzhaku hi ku ya hi mintirho leyi hi nge le ku yi endleni. Hi ku sweswo leswi hi na water safety plan leyi loko va karhi va endla assessment leyi a va yi endla a ya ha ri ka draft, sweswo leswi yi finaliziwile, yo yi fanekele yi va yi karhi yi pfuna ku va hi karhi hi improve ku ya mahlweni. Okay. Sweswo muyingiseri wa Munghana Lonene FM, i tatana Orders Ngoveni lava hi bulaka na vona kusuka ka masipala wa Mopani, ngopfungopfu loko kha hi languta ka timhaka ta mati. Xiviko lexiya xi fike xi tikisa xiyimo hi ndlela yo hlamarisa, ngopfungopfu loko langutiwa timhaka ta leswaku mati lama ya nwiwaka eka tindhawu to hambanahambana Afrika-Dzonga ya le ka xiyimo xo ka xi nga tsakisi hikokwalaho ka swivangelo swo hambanahambana. Hi ndlela yaleyo a hi hetiseleni milandzu. Van'wani va ni byela ku loko va languta mugero lowu a va hleketaka ku mati lama ma humaka Nandoni ma ta ma kha ma nghena kona, a va ma voni, kumbexana vo lo ya hi siku leri a ma nga pfuleriwangi. Xiyimo xi njhani ku fika sweswi? I ntiyiso, Khalanga, mati ya kusuka Nandoni a ya le ku fikeni sweswi. Mi ta va mi karhi mi tsundzuka ku loko ku ve na ku tiboha hi minister ku mati ya ta va ya karhi ya fika hi March. Hi ma vonile mati ku ri ya fika. I ntiyiso mati ya kota ku fika hi ku ya hi pipeline liya na mugero lowu hi nga fika wu thumiwa le ka xikukwani ku fikisa mati la Giyani. But then ku ve na problem ya tipompo leti ti fanekelaka ta ha tirhiwa le a plantini ya Nandoni, laha mati ya fanekelaka ya va ya karhi ya suka ya ri kona. So ka nkarhi wa sweswi mati a hi le ku ma kumeni aka plant ya hina ya Giyani. Mati lama hi nge le ku ma tirhiseni hi ya lama hi ma kumaka edan'wini ra hina ra Nsami. Le va vulavula ntiyiso loko va ka ve le ku voneni mati emugengirweni, ku na tipompo leti fanekelaka ti va ti karhi ti lunghisiwa kusuka le a Nandoni a xifundzhenitsongo xa Vhembe. Swi mi khumba njhani n'we tanihi masipala ku ka timhaka ta mphakelo wa n'we wa mati ka vaaki loko ma kha ma nga ri ku fikeni? No, swa hi khumba swinene, hi ku mi ta va mi karhi mi swi tiva Khalanga ku hina plantini ya hina ya Giyani. Loko hi nga ri ku kumeni mati ya kusuka a Middle Letaba, swi vula ku mati lama ya raw water kumbe mati lama yo ka ya nga tengisiwangi lama hi kotaka kuma abstract Ansami ya va ya ri matsongo. Leswi swi tlhelaka swi endla yini? Swi endla ku hi nga koti ku va hi karhi hi basisa mati ya ku va ya enerile ku phakela vaakatiko va Giyani. Hi ku Middle Letaba sweswi leswi yi le ka 3.1, a ya ha ma kumi na mati lama a ya ta hi mugero kusuka a Middle Letaba. Me ya pimiwe ku ri ya ta fika a Mapuve ntsena, hi ku nga ri khale swa endleka va DWS na ku va ku ri no, hi nga ha teki mati ya le dan'wini ya Middle Letaba hikuva se ri ri ehansi swinene. So swi na xiave ngopfu aka mphakelo wa mati, mara leswi tlhelaka swi va na xiave ngopfu i ntirho lowu hi nge le ku yiseni mahlweni kwale plantini wa ku va hi karhi hi pfuxeta plant liya ku yi hetelela yi karhi yi pfuna ku hi fikelela ka 30 megaliters hi siku, lowu ku nga migingiriko leyi hi nge le ku yiseni mahlweni. Mi na nkarhi wo fika kwihi ka yona yaleyo ku yi antswisa plant? Project liya ku ri project ya tin'hweti ta 12. Hi le ka n'hweti ya 12 sweswi. Loko hi kuma xiviko mavhiki mambirhi ya ku hundza a yi ri ka 79%. Ni nga ka ni nga vuli sweswo leswi ku yi le ka yini, mara 2 weeks back loko hi kuma xiviko ka multi stakeholder meeting, a yi ri ka 79%, laha swi tikomba yi karhi yi ri ku muvheni. Na loko yo hetelela yi delay, a ni tshembi ku yi nga ze yi delay yi hundza hi n'hweti kumbe tin'hweti timbirhi. Of course, leswi swi va swi karhi swi va na impact aka mphakelo wa mati, ngopfungopfu laha Giyani. Hi kombisile ka nkarhi wa ku hundza ku ti-filter ta hina le ti va ti nga ri ku tirheleni hinkwato, because va karhi va ringeta ku loko va karhi va tirhisa tin'wani, loko va karhi va lunghisa letin'wani, ku hi nga vheti hi pfala plant all together, vanhu va nga ri ku kumeni ka mati. So swi va swi karhi swi affecta, mara project yo yi le ku fambeni hi ndlela ya kahle. A khensa swinene, no, a khensa swinene, Mulabya, a khensile swinene ku va mi tinyike nkarhi wa ku va mi bula na hina nhlekano siku ra namuntlha. Ni tshemba siku rin'wana hi ta tlhela hi vuya futhi, hi ta twa ku loko se xiyimo xi te tani, mati ya le ku hobomulaneni etindhawini hinkwato ta Mupani. I ku tsakela ka hina, Khalanga. Ni kombela ku kombisa na ku ene hi leswi executive mayor minkarhi ya ku tala va swi kombisaka ku hi khensa nseketelo leyi vanhu va vaakatiko va Giyani va hi nyikaka aka ti-project leti hi nga na toho ta ku nghenisa mati emajarateni. Na loko hi ri ka Imbizo vhiki ra ku hela Rotterdam, hi leswi va nga swi kombisa ku nseketelo wa vaakatiko wa Giyani wa hi tiyisa swinene. Ku va miganga mimbirhi leyi hi va ku hi ri na ntlhontlhonyana, but hi pfumela ku hi ta va hi karhi hi swi lunghisa, ngopfungopfu ka Maswanganyi, laha hi va ku na mintlhontlho, project yi ka leki yi nga ri ku fambeni hi pace yona. Leswi na ministara ne swi ka leki swi nga va khomeki kahle, but generally vaakatiko va Giyani va le ku seketeleni migingiriko leyi hi nge le ku yi endleni emigangeni yo hambanahambana. Hi leswi hi lavaka ku swi khensa swinene. No, na khensa swinene, Mulambya. I va na ku hela ka vhiki lokunene ku tiya ku engeta. Ekhala. Inkomo sweswo mixero Munghana Lona FM. Lava hi bula na vona i Mulambya, i tatana Odas Ngoveni kusuka ka masipala wa Mopani. I 5 timinete ku nga si ba awara ya 1. Ni salele hi timinete ta 5. I mani a nge yini? I mani a nga na wahi mahungu? 0860002543. A hi twi ku i mani a nga na hungu rihi leri a lavaka ku hi yaka ku hela ka vhiki na roho. Ku mahungu ya tele laha handle laha, mahungu ya tele, kambe ka hi ku timingiso ra mina 0860002543, hi twa ku hi rihi leri u nge i gimeta nongonoko lowu hi roho hi ndlela yeleyo ku tisela wona. Hi ri laha Masingita Mall, hi laha hi nga kona eka nhlekani wa siku ra namuntlha. Cindani, a mi na munhu wun'we, vambirhi lava hi nga gimetaka na vona nongonoko lowuwani, hi twa ku va hi gimetisa nongonoko lowu njhani ke hi ndlela yaleyo? Hi mani langutana le ka X, ni twa ku ku nga va ku ri na munhu ke loyi a nga ni tsalela hungu, hi kota ku twa ku muyingiseri i ri yini hi ndlela yaleyo ka 0860002543 ku ya emahlweni. Hlekani. Ihlekane, Botete na vayingiseri, mpfukeni. Yi no langa munhu wo ni pfala nongonoko hi yena, ku nghena n'wina hi mawuwani, swi yo yini? Vayingiseri va n'wele mi hlangana na vona ve ri kasini yo holova na Phete, ni ku ha mina holova na Botete. A swi koteki. A swi nge koteki, ha swi nge koteki na katsongo. Na u na khensa swinene, mawuwani. Se mi ri yini n'we? Ni lava ku rhamba munhu un'wana na un'wana loyi a tshamaka Giyani, Mopani, Limpopo, ku hi ti 12 ta n'hweti ya vu-12 2023 hi ya hlangana laha Giyani Community Hall. Ku na Limpopo Provincial Geographical Names Committee hi ku tirhisana na ofisi ya xipikara ya Greater Giyani Local Municipality yi hi rhambi hinkwenu. U nga va u ri hosi, u nga u ri xo xa nyama, u nga u ri ka committee yihi na yihi, ku hi ya hlangana laya hi va ka public participation. Vanhu vo tala a va swi tivi ku public participation i yini. So la committee leyi i statutory body leyi nga le hansi ka Art, Sport and Culture. Hi yona yi endlaka transformation ka ku cinca ti-geographical name landscape ta South Africa hi ku ya hi nawu ya 118 of 1998. Se ku na mavito ya mbirhi ma nga processiwa ku lava ku ya cinciwa. Se sweswi nkarhi wa hina ku hi ya yisa vonelo. Ku na damu leri nga Stik Rivier or Middle Letaba Dam. Tatana Niketani Rikhotso va proposini le ka province hi vo July, September, loko ku pfuri swikombelo. Ku mi nga cinca vito leri mi twaku ri nga ri kahle, mi veke leri mi lavaka ri va kahle. Se va lava ku cinciwa ri ya vitaniwa N'wamanungu Dam. Kasi ku na Hosi Mhinda, na vona ku na title ve ri laha bridge leyi nga laha kusuhani na ku a ku vi na Wa mi kavanyeta yaloye a fona kwalano, ene hina ha ri ha nkarhi haleni. Okay. No, Ayi. no. A na ha kombisa ku Hosi Mhinga na vona va kombisile ku va lava ku vekela title laha ka Sindhuza Bridge. Se sweswi hi ya presenta, se a hi yeni hi ya yingisela lava nga na ti-input, va nyika ti-input, hi tirhisana hi ri rixaka ku endla ku swi swa hina swi humelela, hi ku mavito yan'wani ma thyiwe minkarhi ya apartheid, ku nga va nga na public participation. Sweswi ha consultiwa ku hi thya vito leri ri nga ta hi hlanganisa, ri nga ta preserve history, ri nga ta endla na ku va na vupfhumba. Ni tsake ngopfu namuntlha loko ni twa ku ka Bungeni ku busy, ku nga ta vupfhumba hi mhaka sirha rinene. Se swi vula ku na damu leri ri nga tisela vupfhumba, se ku hlohlotela vanhu ku a hi yeni ku hlanganeni. Ku na mabazi ma nga organiziwa tindhawu hinkwato, hambi u hala va Blinkwater, va Ximawusa, vo Msengi, hambi u hala ka va Khakhala, va Maswanganyi, hinkwako ku loko mi lava ku famba, yima ni xitichini ka ha ri pfundi, ku hi 10 hi fanele hi nga hi laya. Ni mi twini mawani, ni mi twini, ni khensile swinene. Heyi, a mi ni pfalele hi ntirho wun'wana wo tika ngopfu. Se ni fanele ni ya lavisisa ku kahle kahle mavito lama ma cinciwa hi mhaka yini, swi ku yini, swi ku yini. Kumbexana hi ta tlhela hi va na nongonoko vhiki leri taka hi kota ku yi languta ku ya mahlweni. Ni khensile swinene mawani. I khensa mina. Inkomo. Ku rhandza ngo swilo ni ku a hi pfaleni, ivi mawuwana a nghena a tisa xitiviso xexo lexiya. Ni tshemba ku n'we mi swi mi khumbaku swi mi bele tindleveni. N'wamanungu Dam, Hey, ya a mina ni le ka xiyimo xo vula ku yini, a mhani wele helo, swi le ka n'wina kun'we mi ta angula mi ku yini hi ndlela yaleyo. Mbara ku hela ka vhiki lokunene. Nongonoko lowu humelerisiwe hi Ncindani Eric Mabasa, mina ni Khalanga Pat Mathebule, n'wana Risimati wa Jimo wa Xitlhangoma wa Xingiritana wa Cacana Makunela wa Ndandadzi. Nongonoko wa Dzumba na mina wa landzela na Ike Ngoveni. Mina na wena hi hlangana kwala nakambe Musumbhunuku hi ku tisela wun'wana nongonoko Afrika wa Vulavula kusuka Studio 1 a Benstow Giyani. Handle ka sweswo, mbana siku lenene mi tiphina.